Musi Khirisimusi yo vhandamela, vha khasho ya SABC vha khou ita mutikati na vha Muruṅwa Communications u ḓisela vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe muzika une wa vha humbudza mabebo a Murena Kristo. Matshelo nga iri ya vhuṱahe madekwana, vhaṱaleli vha SABC 1 vha ḓo ḓiphina nga muzika wa albamu ya u tou thoma ya Takalani Rathando ane a ḓivhea vhukuma kha muzika sa Cairo lune izwi ha tou vha u phulutshedza huhulwane kha vhaimbi vha Vhavenḓa. Zwa zwino mathina u sedza zwenezwi ri na ene muṋe Cairo. Cairo ndi madekwana ri khou mu ṱanganedza. Ṱhamusi ri tou thoma u tou sedza uri Kha ene muṋe, zwi amba mini musi vha SABC vho nanga uri muzika wawe u vhe wone une wa swielela vhathu u ya kha Khirisimusi matshelo? Ḽo kovhela ndi madekwana avhuḓi. Hezwi zwithu zwi amba zwithu zwinzhi nga nga maanḓa kha nṋe. It's not a si gundo ḽanga ndi ndoṱhe sa Takalani Cairo mara kha vhavenḓa vhoṱhe kha vhathu vha tshifumakadzini vhoṱhe. Ndi ndi pfha uri vho vho onara nga maanḓa vho nhulisa nga maanḓa vho hulisa na lushaka lwa vhavenḓa eh nga u to ralo ndi khou pfa ndi khou livhuwa nga maanḓa zwi amba zwithu zwinzhi kha nṋe. Sa vheiwe sa vhaimbi vha vhavenḓa musi ni tshi wana uri muzika wa vheiwe u khou swika hune wa dzhieliwa nzhele nga u rali ro sedza uri Khirisimusi ndi ḓuvha ḽihulwane, vhusiku ha u rengela Khirisimusi ndi vhusiku huhulwane hune vhaṱaleli vhanzhi vha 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 khou ṱalela dzithelevishini dzavho. Zwi amba mini kha vhaimbi vha vhavenḓa nga u tou angaredza uri muzika wa vheiwe khasho ya lushaka SABC i khou u dzhiela nṱha? Ee, zwi amba uri zwi khou thoma u vhonala dzina ḽashu ḽi khou ḽi khou aluwa nga u to ralo. Heḽi ḓuvha ḽi vha ḽo sedziwa nga vhathu vhoṱhe shango ḽoṱhe ḽo rali ḽi vha ḽi khou pembelela mabebo a Murena Yesu Kristo. So uri riṋe ri vhe ri kha SABC nga heḽinoni ḓuvha ri khou pembela nga u to rali ha zwi amba zwithu zwinzhi nga maanḓa. Zwi amba uri muzika une wa khou imbiwa nga vhavenḓa ngori a thi imbi nga nga tshivenḓa fhedzi ndi imba na nga tshikhuwa mara hu na nyimbo nnzhi dza tshivenḓa dzine vhathu vha ḓovha vho dzi sedza vhoṱhe u bva KZN u swikela Cape Town u vhuya fhano Venḓa hoṱhe havho vhathu vha ḓovha vho lavhelesa ho musidzana o no pfhi Takalani Cairo ha ndi zwithu zwihulwane nga maanḓa. Cairo muthu anga tama u ḓivha uri zwo ḓisa hani uri ri wane ene matshelo a tshi ḓo vha a tshi khou imba kha SABC 1. Ndo ri ndi khou shumisana na hanevha vha muruṅwa ha vha vhone vhono vhono ita uri hetshi tshi opportunity i vulee for riṋe ha ro ḓi to submitter zwa ita ngo to rali ndi tshilidzi tsha mudzimu nṋe ndi khou pfa ndi khou livhuwa mudzimu uri vho vula ende vho vula murena a huna na nga vala. Ndi zwifhio zwine vhathu vha nga tou lavhelela zwone vhane vha ḓo vha vho ṱalela matshelo kha SABC 1 nga awara ya ṱahe madekwana Cairo a tshi ḓo vha khou ita zwone? Ri ḓo vha ḓovha vho ṱalela dzinyimbo dzi ḓovha dzo vhala nyana I think dzi a swikisa 14 ri ḓovha ri khou imba nga nga nyambo dzoṱhe hu na nyimbo dza tshivenḓa hu na nyimbo dza tshikhuwa hu na nyimbo dza tshizulu dzo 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 ndi uri muṅwe na muṅwe ni muṱuku ni muhulwane ni mukegulu kana ni ni wa munna ni wa mufumakadzi hu na luimbo lune lwa ḓo amba na muya waṋu lune lwa ḓo ni tshidza kha something so vhathu vha nga lavhelela a mind blowing show u bva u bva age dzoṱhe dzi ḓo vha dzo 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 catereliwa. Cairo hu na vhathu vhane vha nga vha vha sa muḓivhi uri o thoma gai u swika hafhanoni hune ra khou amba hone ṋamusi. Cairo ndi nnyi u bva gai o thoma gai u swikela hune ra vha hone ṋamusi? Cairo ndi musidzana o takuwaho hafhaḽa Nzhelele Tshavhulovhedzi. Ndo ḓi to bebiwa unga muṅwe na muṅwe nga nga vhafunzi vho Rathando nda aluwa hone ndi khou imba dzi worship team u bva hafho murena vha ḓi ntakula nda ya nda dzhoina zwigwada zwo no nga vho worship house nda ndo imba kha zwigwada zwinzhi nda vha ndi khou bvumela for tshifhinga tshilapfu ndi khou bvumela madzhakanḓila oṱhe o fhambananaho u bva kha vho Takeni Rofhiwa Lufuno Ḓagaḓa vho Dr Tumi vho Benjamin Dube ndo no shuma ndo no shuma na vhathu vhanzhi nga maanḓa u bva hafho murena vha vula tshivhana uri na nṋe ndi ḓi wane zwino ha ndi ndi nga phanḓa hu khou pfhi vhaṅwe vha khou ḓo bvumela nṋe ha kha ri ise muvhuso wa mudzimu phanḓa ri vhidzelele dzina ḽa Yesu ḽi khou ya phanḓa. So ndo takuwa u bva dzi worship team hanengei nda ḓi I paid my dues nda tshimbila lwendo lulapfu u swikela kha heḽinoni ḓuvha ṋamusi. Cairo ro livhuwa no mutamela mashudu matshelo ri ḓo vha ri khou ṱalela ra vhona uri Cairo o ri farela zwifhio. Mathina ndi muzika ndi ramuzika wa muzika wa gospel ane a vha Takalani Cairo Rathando. Ri khou sedza uri SABC 1 i ḓo vha i tshi khou tamba muzika wawe musi ri tshi khou pfukhela kha vhusiku ha u ya kha Khirisimusi.